Ndiyakwamkela. Into esizoyenza ke kule video, sizokwenza ntoni? Sizothetha ngento ebizwa ngoba yintoni? I-continuity. Yintoni ke i-continuity? Sithetha ngantoni xa sithetha nge-continuity? Sithetha ngento yobana igraph yethu iyaqhubekeka na okanye ayiqhubekeki. Loo nto ke sizathi siyibone kanjani? Sizathi siyibonakalise ngento yokubana sijonge igraph yethu. Sayibona kwigrafu ke, kuba kaloku zonke izinto zibonakala lula xa utheni, xa uzijongile zisenzeka. Masithi siyenze ke le nto ndithetha ngayo. Nazi ke ii-axes zethu, sine-y, sine-x. Ngoku ke i-function yethu ithini? Umzekelo, i-function yethu isuka phaa ku-0, into etheni ehamba ngolu hlobo, ifike ibe nomngxunya otheni ovulekileyo, iphinde futhi ixhume yonyuke iye phaa ibe le nto siyibonayo. Ngoku ke sinobani? Sisuka ku-x ukuya ku-0, u-x wethu ungu-0, siye ngapha kweli cala. Ngoku ke umbuzo uzathi i-function yethu itheni, iyaqhubekeka na okanye ayiqhubekeki? Uzathi uqaphele into yobana ayiqhubekeki, kuba kaloku ayidibananga, ayonto idibeneyo ukuyophuma ngapha yayo. Iye yathini? Iye yaxhuma yanyuka. Loo nto ke iza kuchazela into yokubana itheni, ayiqhubekeki, ayikho continuous. Yile nto ke siyithetha uba kule ndawo lena itheni, iye yathini, iye yaxhuma. Ngoku ke isichazele loo nto into yokubana i-function yethu ayithini, ayiqhubekeki. Ngoku ke siyayibona into yobana kuba kutheni sithe, kuba kutheni le nto sisithi ayiqhubekeki nje. Uyaqaphela iyahamba yaphinde yaxhuma. Ngoku ke masijonge omnye umzekelo uba unjani ke, uthini omnye umzekelo. Nantsi ke enye i-function yethu esojonga into yokubana iyaqhubekeka na okanye ayiqhubekeki, kwenzeka ntoni kanye kanye ngayo. Ngoku ke nantsi i-function yethu. Uyabona ke itheni, isuka ku-0 yahamba yafika yanomngxunya, uphinde futhi yaba nantoni ngasentla komngxunya, yaba nesangqa esitheni esigcwalisiweyo. Umbuzo uzobuza ke into yokubana iyaqhubekeka na le function yethu, i-continuous na. Ngoku ke uyaqaphela into yobana xa sinesangqa esingagcwalisanga, ithetha into yobana asinayo intoni, isisombululo. Ngoku ke isisombululo sethu nasi ngapha ngasentla, ithetha uba intoni, ayiqhubekeki ke nalena intoni igraph yethu. Kodwa ke umahluko kuyo lena nalena ingapha kweli icala, into yokubana ibizwa lena ngoba yintoni, yi-removable discontinuity. Uthetha ntoni ke loo nto? Ithetha into yokubana uye wathini, ufike phaa wenyuka. Xa ubuza uba i-function yakho ingubani, nantsi siyachazela uba xa sina x elinani sinantoni, u-y wethu uzoba yilaa nto ingasentla, kuba kaloku kwigraph yethu ibitheni, ibinesangqa esivulekileyo. Masijonge ke enye umzekelo uba kuzokuthiwani, izode iqhubeke xa kutheni ke igraph yethu okanye i-function yethu. Uyaqaphela into yobana lena itheni, ayinasangqa, ayitheni, akhange ixhume. Umbuzo uyabuza ke into yokubana itheni, iyaqhubekeka na. Uyaqaphela into yokubana iyaqhubekeka lena, kuba kaloku asinayo intoni, i-removable, okanye le nto sithi i-removable discontinuity, kwaye ayiqhawuqhawukanga. Ithetha loo nto into yokubana itheni, iyaqhubekeka ke lena yethu i-function ngoku. Ngoku ke masijonge into yobana i-maths ingasichazela ithini ke xa sifuna ukwazi uba uyaqhubekeka okanye awuqhubekeki. Sathi sisebenzise le nto kuthiwa yi-epsilon delta ukuthini, ukuyichaza into yokubana kwenzeka ntoni na nge-function yethu. Yintoni ke le nto sithi yi-epsilon delta? Sathi siyibonise ke into yokubana izawuchazela into yokubana iyaqhubekeka na okanye ayiqhubekeki. Masiyisebenzise ke le nto, sizokwenza ntoni? Sizoza nento eyi-maths ebonakalayo, ebambekayo, into yokubana uyibona xa kutheni ke uba i-function yakho iyaqhubekeka okanye ayiqhubekeki. Ngoku ke masithi sinale function yethu le sizosebenza ngayo ke xa sibonakalisa into yokubana uyibona ngoluphi na uhlobo into yokubana iyaqhubekeka na okanye ayiqhubekeki intoni i-function yethu. Ngoku ke kuba benditshilo nakuqala uba sizosebenzisa intoni, i-epsilon delta. Ngoku ke nazi ke ii-axes zethu, nanko omnye u-x, kweli cala sino-x, kweli cala sino-y, uyakhumbula ke. Ngoku ke i-function yethu ime ngoluphi na uhlobo? Nantsi ke i-function yethu, uyabo, izoba yinto ekhangeleka ngolu hlobo. Sithi ke ngoku I-function yethu itheni? Iyaqhubekeka phi? Umzekelo, mhlawumbi uthathe noba yeyiphi na indawo apha kuyo i-function, i-point yakho apho uzothi iyaqhubekeka kuyo i-function yethu, awujongi phaa ekugqibeleni nasekuqaleni. Xa sithi iyaqhubekeka phi ngaphakathi apha kule point yethu, sithetha ntoni? Kuba kaloku siyaqaphela into yokubana ayinaso intoni, ayihambi iqhawuqhawuka. Ithetha loo nto ukuba ilimithi yethu, umzekelo uba mhlawumbi sithi i-interior point le yethu okanye le ndawo ilapha ngaphakathi kule function yethu ingu-c, sizothi ke ngoku ilimithi yethu iyaqhubekeka phaa ku-c xa kutheni? Xa u-f of x ilimithi yakhe, nanku ke f of x, ukhumbule uba yile le graph yethu, xa u-x esondela ku-c ilingana nabani? Nenani ozothi ulibeke kubani? Ku-c. Ithetha ukuthini ke loo nto? Ithetha into yobana ku-c, xa uba u-f of c wethu, umzekelo xa sisondela ku-c macala omabini, iyalingana nantoni? Naxa ubeka u-c kwintoni? Kuloo function yakho. Masijonge ke uba ngapha ithetha loo nto uba iyaqhubekeka kwezi, uba izawuthini, izasinika ntoni. Uyaqaphela ke into yokubana masithi nanku u-c wethu kule yokuqala umzekelo besiwenzile, nanku ke u-f of c wethu phaa engubani? Engu-f of c kule ndawo igcwalisiweyo. Ngoku ke masijonge uba ilimit kabani? Ka-f of x, xa u-x esondela kubani? Esondela ku-c, ilingana no-f of c. Na u-f of c na, ithetha loo nto into yokubana xa ubeka u-c kufuneka ikunike into enye. Ngoku ke masijonge uba xa sisuka ngapha kweli cala lingasentla sizawuthi sifumane bani? Sizawufumana u-f of c. Ukanti xa sisuka ngasezantsi sizawuthi sisondela ku-c, yabona into yobana ayilingani nabani? Nelimit kabani? Ka-f of x xa u-x esiya ku-c kweli cala litheni? Ukusuka kweli cala manani angasezantsi kuno-c. Ngoko ke ithetha into yokubana le nto ayithini? Ayiqhubekeki, kuba kaloku besitshilo uba ukuze ibe kanti iyaqhubekeka funeka ilingane nobani? No-f of c. Uyaqapheleka into yobana xa usuka ngasentla ufumana elinye inani, naxa xa usuka ngasezantsi ufumana elinye inani. Le nto ke ithetha into yokubana ayiqhubekeki. Masijonge ke le sibe siyibiza ngoba yintoni? I-removable discontinuity. Ngoku ke uyaqaphela uba sinomngxunya, siphinde sibe nalo mngxunya ugcwalisiweyo ngasentla kukalo. Ilimithi ke ngoku ka nanku ke u-c wethu, ilimithi yethu ka-f of x xa u-c esondela kubani? Ku-c, kufuneke mhlawumbi masithi ilingana nobani? Ilingana no-l, umzekelo nje ophilayo. Ngoku ke uyayibona ke into yokubana u-l akalingani nantoni? Akalingani no-f kabani? Ka-c, kuba kaloku xa ubeka u-f u-c endaweni ka-f iza kunika le nto ingasentla igcwalisiweyo, kanti xa ufuna ilimithi yona iza kunika le nto ingubani? Ingu-l. Ngoku ke ezi zinto zombini zitheni? Azilingani. Ngoku ke ichazele into yokubana theni? Iyaqhubekeka i-function yethu. Apha ngasezantsi masithi nanku u-c wethu, ilimit yayo xa usuka ngasentla naxa usuka ngasezantsi inye, ikunika i-value inani elinye, ukanti xa ubeka u-c kwi-function yakho iza kunika kwayela nani linye. Ngoko ke ithetha into yokubana iyaqhubekeka. Masiyibhale phantsi ke le nto esithetha ngayo, masibhale phantsi ke, sibhale le nto besithetha ngontoni, sisithi yintoni? Yi-epsilon delta. Ngoku ke ukuqhubekeka kwayo kwenzeka njani? Ithi iyaqhubekeka ke le p kulaa boundary okanye kulaa ndawo sithe kubani ingaphakathi le nto u-c wethu. Xa sijonga ke la macala asekugqibeleni nakuyo itheni? Iyaqhubekeka, kuba kaloku f of c uyalingana nobani? Nelimit yayo. Ngoku ke uba sijonga eli cala lisekuqaleni, ekuqaleni ngqo, sizawuthi sijonge ntoni? Nakweli cala lisekugqibeleni. Masiyijonge apha kule graph le ndibhala apha. Sine-x axis siphinde sibe ne-y axis njengesiqhelo. Masithi ke naku kweli cala lisekuqaleni, naku kweli cala lisekugqibeleni. Ngoku ke ifunction yethu ime ngoluphi na uhlobo. Nantsi ke ifunction yethu isuka ekuqaleni iye ekugqibeleni, ukusuka apha iye nangapha kweli cala lisekugqibeleni. Ngoku ke xa sithetha nge-left end point sithetha ngeli cala lisekuqaleni. Usi wethu nankuya, usi nankuya. Le nto sithi ntoni? I-left hand point kweli cala lisekunene. Ngoku ke sizawutsho sithi siyaqhubekeka phi? Kusi. Ithetha ntoni ke loo nto xa sisithi siyaqhubekeka phaa ekuqaleni? Le nto ithetha into yokubana ilimit kabani? Ka-f of x xa u-x esondela kubani? Esondela kusi. Xa usuka phi? Kweli cala. Uyaqaphela into yobana awukwazi ukuya kubani? Kusi xa usuka ngapha ngasezantsi. Kodwa ke masithi xa usuka ngasentla ilingana nabani? No-f of c. Ngoku ke ithini ke loo nto? Kuba kaloku siyaqaphela ngokuba sikwazi ukuza kweli cala lingasentla kuphela apha ekuqaleni, kuba kaloku asinayo enye into engapha ngasezantsi kwayo. Siyaqaphela into yokubana ewe, xa usuka ngapha kweli cala lingasentla iza kunika u-f kabani? Kasi. Nanku ke le f kasi, nelimithi yakho ikunika into enye naxa ubeka ubani? U-f kasi. Ngoku ke uthi ngowuphi umzekelo esingathi singaqhubekeki ekuqaleni? Masiwujonge ke nanku apha ngasezantsi sizowubeka, kuba kaloku kweli cala lisekuqaleni nazi ifunction yethu, masithi nantsi usi nankuya. Ngoku ke sizaqaphela into yobana ayiqhubekeki ngapha ekuqaleni, kuba kaloku u-f of c akalingani nelimit ka-f of x xa usondela kubani? Kusi, usuka kweli cala. Ilimithi yethu nantsiya, uyaqaphela uba xa usondela kweli cala usuka ngasentla nantsi apha ingu-L. Ukanti u-F kasi nankuya yena phaa ngasentla etheni? Egcwalisiwe. Ngoku ke uyaqaphela into yobana u-f of c akalingani nantoni? Nelimithi kabani? Ka-f of x xa u-x esondela ku-c usuka ngasentla. Ngoko ke loo nto ithetha into yokubana ayitheni? Ayiqhubekeki intoni? Ifunction yethu. Ngoku ke mandithi ndiyibhale phantsi le nto ndithetha ngayo. Sizawuthi siyaqhubekeka phi? Kweli cala lisekugqibeleni, kwi-right end point yethu, kungapha ekugqibeleni. Xa kutheni? Xa nanku ke umzekelo wayo leyo, xa u-f of x, ilimit ka-f of x xa u-x esondela ku-c usuka ngapha ngasezantsi elingana nobani? No-f of c. Nantsi ke le graph yethu sithetha ngayo, le function yethu nantsi. Sijonga eli cala lingaphi ngoku? Lisekugqibeleni. Ngoku ke nanku u-c ke ngoku iyafana ke nale, uzawuthi uqaphele izawuthini? Izawuqhubekeka, sathi i-continuous okanye iyaqhubekeka xa kutheni? Xa ilimit yethu ka-f of x lo sithetha ngayo uyila graph, xa u-x esondela ku-c usuka ngophi? Usuka ngapha ngasezantsi. Ngoku ke ilingana nabani loo nto? Kufuneka iqhubekeke xa ilingana no-f of c. U-f of c uthetha ntoni ke? Uthetha into yokubana ubeka u-c kulaa function yakho le uyinikiweyo. Ngoku ke iyafana nale besiyijongile xa usuka ngasezantsi. Xa ubusuka ngasezantsi ubujonga uba ilimit yakho iyaqhubekeka naxa u-x esuka ngasentla, kuba kaloku uqaphela into yobana ubusuka ngasentla kuphela, kanti ngapha ekugqibeleni usuka ngasezantsi kuphela. Nayo ke into enye kwilimit engatheni? Engaqhubekekiyo. Ngoku ke i-continuity yinto efuneka uyijonge nje, ayonto inzima ukuyenza, ifuna uzinike ixesha ujonge into yobana kwenzeka ntoni. Ungathi uphinde lo mzekelo ke uzenzele, ujonge uba uzofumana into enye na nale besiyenza thina namhlanje. Sijonge ntoni ke? Sijonge ii-limits ukwenzela into yokubana sibone uba kuyaqhubekeka na okanye sibhala naphantsi. Enkosi.